Čo je? Mne sa to nedá vypnúť. Mne sa nedá vypnúť hra. Aha. Fú, som sa zľakol, ty kokos. OK. Máme to. Autorizuje ma. Nice! No a vám sa Alexander I 1242. Create. Boom. Máme nový účet ľudia. A ideme spievať, chlapci. Ono to aj vyhrám. Takže ideme na to. Dobre, dáme si Beatles, Beatles, search. Nič, hej? Nič nenašlo. Dáme si Metallica, search. Nice! Turn the page to nice, krása. A čo za goldy to? Ja to nechcem za goldy spievať. Do piči. Ono, these songs. Dobre. Chápeš? Do piče. Všetko je to platené, toto je na piču stránka. Dobre, ja si zaspievam takto. Ľudia, chcete death metal? Death metal chcete? All generate, dáme si, že rock. Update. Všetko to je platené, to chod do piči. Alabama Shakes. Taká pičojna. Sync. Nechcem, aj boha. Ako to spravím, ty kokot? No. Hello. Toto je jebnuté karaoke z tej pičovina. Nájdem iné. Google SK. Toto môžeme mňa. Login using Facebook. Wow! Keď si kulky. Či kokot. Toto sú dobre namachlené, ty kokot. Pozri, táto má make-upu 3 kg. Toto 2. Nice. Songs, home, recording, instruction, search. Metallica. Že free karaoke a že get gold, ty kokot. Skurvenci vyjebaní, ojebáci, Metallica. All songs, new songs, all songs. Nice, chlapci. Bon Jovi. Always, I'll be there for you. Avril Lavigne. Metallica hľadám, piče. Metallica. Search. Avril Lavigne je to ak nasratých, ty kokot, tá v kúse tu je. Toto si dáme. Enter send, ideme na to. Allow. No mi to dosťahuje za 10 minút asi. Allow. Remember. Allow. Close. No dávaj. Čo to laglo do piči? No to laglo, chlapci. Máme to laglo. A nič to nie je. Metallica 2. Aha. On je stop plugin. Isn't responding, dám F5, počkaj. Kde je tá F5 vyjebá? Nevím na kolesnicu. Tu ako mám tmu už, ty kokot. Idem si zhasnúť. Ľudia, pozrite sa, aký som osvetlený, ty kokot. S žiarou karšaniu. Čo ti jebe, zase mi to nejde, čo do piče ako. Ježiš, mi odjebe, ty kokot. To je autizmus 6. stupeň už toto. 6. ľudia. Za 7 je už vrcholný. To už je 7. stupeň Shaolinu. To ti jebe! Beatles, let it be. Aha, dáme si Beatles ľudia, let it be. Let it be, hej. Ideme na to. Adblock. Allow. Reduce echo. Hello. Halo. Ide to close. Malo by to ísť. Nice! Ľudia, ideme si aspoň let it be. A sticho, hej. Ticho teraz. Autizmus level 16. Už som mu zvýšil level. Ticho. Ideme spievať. 5, 4, 3, 2, 1, bum. Ticho. Kde sú texty, piči? Find myself in trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she's... Čo?
Čo ti jebe, toto si ešte musím platiť! Čo ti jebe? Ja si nezaspievam, chápeš? Nezaspievam si!